Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los tham ib txoj sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Txawm hais tias kuv tham tau lo twg siab zog lawm thiab hais tau lo twg tsis zoo los vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom phooj ywg tag nrho saum huab saum cua no yuav zam lub txim pub rau kuv thiab yom. Txoj sab sij huam ntawm no yog sau los ntawm ib tug tij laug tau nyob sab ntuj tim ub los yog nyob sab USA. Nws kuj tau muab txoj sab sij huam ntawm no rau kuv coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Kuv yuav tsis hais tus tij laug ntawm lub npe, tiam sis vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg tag nrho saum huab saum cua uas tab tom mloog ntawm no yuav nrog kuv mloog txhawb dej siab rau kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus seb zoo li cas. Nyob rau xyoo 2005 ntawd kuv tau los tim teb chaws Nplog, vim hais tias kuv tham tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj no nws nyob rau sab xeev Xiav Khuam. Yog li no kuv yuav los rau tim teb chaws Nplog rau thaum lub 12 hlis no, ces kuv thiaj li tau hais rau kuv tus hluas nkauj ntawd hais tias kuv los tsis tau los dua tim teb chaws Nplog no thiab, yog hais tias kuv los txog nws puas kam tuaj tos kuv nram tshav nyab hoom. Yog li no tus hluas nkauj los nws kuj hais tias nws kam, thiab kuj tau nrog nws niam tham lawm, nws niam kuj hais tias tuaj los tuaj, tiam sis nws niam yuav nrog nws tuaj ua nws khub, vim hais tias nws ib leeg tuaj xwb ces yuav tsis tso siab. Yog li no kuv thiaj tau npaj siab, npaj yuav khoom plig rau nws thiab kuv kuj yuav tau ib txoj saw thiab yuav tau ib txhais khau los yog ib txhais khau ntaub es siab siab saum txij saum plab hlaub no los rau nws. Ces lub sij hawm thaum kuv los ntawd yog thaum 11 hlis ntuj, yuav luag txog lub 12 hlis ntawd. Ces lub sij hawm thaum kuv los txog rau nram tshav nyab hoom ces kuv kuj tau hu xov tooj, ces nws kuj tuaj nyob nrad tos kuv thiab. Thaum kuv mus nrhiav tau nkawd uas yog kuv tus hluas nkauj thiab nws niam nkawd ob leeg lawm, ces wb kuj tau sib khawm yam uas sib nco kawg li. Kuv thiaj li tau coj nkawd hais tias kom peb tshaib tshaib plab thiab ces kom peb mus noj mov, peb thiaj li ntiav ib lub tsheb es cov niag tsheb cas npauj ntawd ces peb thiaj li mus noj mov tom ib lub hab. Ces peb mus noj mov, peb kuj noj mov ua ke, kuj sib tham, kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb kuj sib tham. Tus hluas nkauj ntawd los nws yeej yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg, xub ntiag mas yeej loj nteev dawb paug xwb. Nws kuj yog ib tug neeg loj siab ntshua zoo nkauj kawg, plaub hau ntev, yag txias zoo nkauj tshaj plaws li. Thaum lub sij hawm kuv pom nws ntawd mas kuv yeej nyiam nws tshaj plaws li lawm. Ho nws niam los yeej ntsia ntsoov wb xwb, ces kuv yeej tsis paub ua cas li thiab. Ces peb sawv daws noj ib pluag mov tag ntawd ua ke ces kuv thiaj li nrog nkawd tham hais tias ua li nkawd tuaj nkawd puas tau nrhiav lawv chaw pw. Nkawd tias nkawd tsis tau thiab, nkawd tuaj ces nkawd yeej tsis tau muaj chaw pw li, nkawd yeej ncaj qha tuaj rau tim tshav nyab hoom tim no tuaj tos kuv lawm xiab xwb, nkawd los kuj tsis tau muaj chaw pw thiab. Yog li no kuv thiaj li coj nkawd los peb mus nrhiav chaw pw rau ntawm ib lub es hoo ham. Peb thiaj li los pw ntawd ces tus niam kuj tsis kam tus hluas nkauj nrug ntawm nws niam kiag li thiab. Ces nws niam hais tias ua li no, koj nrhiav cov es hoob es muaj ob lub txaj rau wb pw tso, koj mam xauj ib hoob es ib leeg rau koj pw na. Thaum no los kuv kuj nyiam tus hluas nkauj ntawd kawg li lawm thiab. Kuv kuj hais tias ua li ntawd los ua li ntawd. Ces peb thiaj li los xauj hoo ham pw. Ces kuv xauj lub es muaj ob lub txaj rau nkawd ob leeg pw. Ces kuv thiaj li pw hoob puab ntawm nkawd ntawd thiab, tiam sis kuv ib leeg thiab xwb. Ces peb noj hmo tag li ntawd ces peb los txog nrhiav tau chaw pw tag li no ces kuv kuj hais tias kom peb mus ua si, peb mus ncig ua si seb, kuv tsis tau pom li hauv teb chaws Nplog no dua li, kom nkawd coj peb mus ncig ua si twb tseem tsis tau lig thiab ces kom peb mus ua si ib pliag peb mam li los pw. Yog li no peb thiaj li mus ncig rau tim es Ai Tes, peb kuj mus ncig ces kuj yuav tau khoom me ntsuj me ntsis rau nkawd. Ces peb thiaj li ncig tid ib me ntsis ces peb thiaj li rov qab los tsev los pw lawm. Pw lawm ces kuv lub siab mas yeej dhia pij poog xwb, xav zoj tias yuav ua li cas thiaj li yuav tau nrog kuv tus hluas nkauj ntawd pw ib zaug ne, niam tais nrog nraim xwb yeej tsis nrug li, xyov yuav ua cas li. Kuv tus hluas nkauj los kuj tsis pom qab ua zaj twg li thiab. Nws los kuj hais rau kuv hais tias, kuv niam nrog nraim kuv xwb, kuv yeej tsis paub ua cas thiab es koj txhob tu siab rau kuv thiab. Kuv los yeej nco koj kawg thiab. Thaum tus hluas nkauj hais li no rau kuv ces ua rau kuv haj yam muaj siab lauj, ces kuv thiaj li hais rau tus hluas nkauj hais tias kom tag kis tsaus ntuj es peb mus ua si tom lawv cov hav ne karaoke. Yog li no kuv thiaj li tau coj kuv tus hluas nkauj thiab nws niam peb sawv daws mus ua ke. Nws niam ntawd los kuj tsis tau laus na, nws niam ntawd hnub nyoog thaj tsam li ntawm 40 xyoo thiab xwb. Ces nws niam ntawd los kuj tseem hluas kawg thiab. Ho kuv tus hluas nkauj los lub sij hawm ntawd nyuam qhuav muaj yog 16 xyoo yuav luag 17 xyoo ntawd thiab xwb. Tab sis nws yog cov neeg tes taw loj loj zoo nkaus nws es muaj hnub nyoog lawm xwb, tiam sis nws kuj hnub nyoog tseem me thiab. Yog li no tag kis ntawd tsaus ntuj peb thiaj li tau mus ua si tom hav ne karaoke. Peb kuj tau mus noj mov thiab hu nkauj, haus dej haus cawv haus npias tej no ces peb los yeej ke noj ke haus ke hu nkauj mus nrog li na. Haus npias thiab hu nkauj thiab ces yeej lom zem kawg li. Ces ua ua ib pliag ces o, zoo nkaus kuv tus hluas nkauj ntawd los qaug npias kawg li thiab, ho nws niam los zoo nkaus kuj qaug npias kawg li thiab. Ces o, nkawd tsis kam nyob li lauj, nkawd tus twg los tus hais tias qaug npias dhau lawm, sab sab lawm es kom peb los tsev. Lub sij hawm thaum ntawd los zoo nkaus kuv los yeej qhov muag txaij pes vog thiab zoo nkaus yeej qaug tsawv lawm thiab ntag. Ces kuv thiaj o, txawm xav nrog tus hluas nkauj ntawd kawg li tiam sis lub siab mas yeej tsis tau xav los tsev kiag li, tiam sis kawg nkawd qaug dhau lawm ces nkawd tsis kam nyob li ces yuav los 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 coj nkawd los, peb los tsev. Ces kuv thiaj li mus hu kuv tus neeg tsav tsheb ntawd los. Caij tsheb los ces peb thiaj li tuav nkawd los nce rau saum tsheb ces peb thiaj li los txog tsev. Tus niam ces kuj qaug kawg li tab sis qaug tsis tau npaum li kuv tus hluas nkauj. Ho kuv tus hluas nkauj ces yeej ua zab ua zuav xwb ntag na lub sij hawm ntawd. Ces kuv thiaj li tuav kuv tus hluas nkauj ntawd los rau saum hoob ua ntej. Ces kuv saib zoo li tus hluas nkauj ntawd nws niam twb tsis tau qaug heev thiab, kuv xav tias tej zaum nws yuav los es tau thiab. Ces kuv pw hoob puab kiag nkawd hoob thiab xwb os. Ces ua cas kuv coj tus hluas nkauj ntawd los pw rau hauv hoob lawm, ub, tej tug xub ntiag mas dawb paug, nas cov tsho es pom kwj mis dawb paug xwb. Ces kuv lub siab yeej xav, sim neej no cas tsis tau ntsia ib zaug li, kuv lub siab ces dhia pig poog xwb ntag na lub sij hawm thaum ntawd na. Ces kuv saib zoj ua tsis tau li cas, tsam nws niam lawv qab los, kav liam ua ib siab ua tiag. Ces kuv thiaj li mus rau tom kuv hoob lawm. Ua cas kuv nyuam qhuav mus tom kuv hoob zoj mus pw nthi xwb ua cas kuv tsis nco qab liaj qhov rooj thiab. Ces ua cas hnov qhov rooj qhib, qhov rooj qhib ces kuv txawm xav tias ua leej twg los ne, ces kuv thiaj li tsa hau saib na ua cas yog kuv tus hluas nkauj ntawd niam. Es xyov yog nws tab meeg los los xyov yog nws cov laus lawm es lawv tsis cwj hoob na. Ces nws los ces nws txawm los pw nthi lawm thiab nws qaug npias kawg na. Ces o, thaum no nws niam los kuj tseem zoo nkauj kawg thiab os nws niam. Kuv hnub nyoog muaj li ntawm 50 xyoo lawm, nws niam hnub nyoog muaj li 40 xyoo xwb, ces nws niam yeej tseem yau kuv thiab no. Lub sij hawm ntawd Ces nws niam cia los pw nthi ntawd lauj, ces nws niam kuj hnav daim tiab thiab hnav lub tsho thiab, ces lub tsho loj tuaj sab nraud thiab, ces nws niam cia hle lub tsho ces cia li pw ntawd lauj. Ces pw tib tug ntxeev tiaj kus ho kwj mis dawb paug xwb lauj. Ces kuv lub siab ces yeej dhia pig poog pig poog xwb na lub sij hawm ntawd. Kuv xav zoj, qaug npias tag npaum no lawm, yuav ua cas ne, yuav tsa mus tom nws hoob los tsam ib pliag nws xiam thaj thiab. Ces kuv kuj pw twj ywm ntawd ntsia seb nws ua cas. Los cas zoo nkaus nws pw ntsiag to li xwb ne, ces ntxim li nws sab thiab tsaug zog kawg li. Yog li no kuv thiaj maj mam qhib hoob tawm mus tom nws tus ntxhais hoob, ces kuv thiaj li mus txog tod na has, o, cas kuv tus hluas nkauj yuav pw tib tug mas mis dawb paug xwb lauj. Ces kuv thiaj li mus khawm nkaus. Thaum no ces kuv lub hauv siab ces dhia pig poog pig poog xwb lauj. Zoo siab thiab ho ntshai thiab na lub sij hawm no. Ces kuv thiaj li pw kiag ntawm nws ib sab, ces loo tes rau hauv nws ob ceg, o, nruj nreem sov so xwb lauj. Ces thaum no kuv haj yam xav tuaj lauj, ces kuv thiaj li muab kiag nws hnia kiag, ces nws kuj ua ib ej ntxeev hlo sab tod, kuv muab nws tig loo rov qab coj los khawm nkaus, npuav kiag nws qhov ncauj lauj, ces nws mam rua qhov muag me me ntsia kuv tias, ua cas koj ua li no rau kuv? Kuv niam ua twg lawm no? Ces kuv thiaj li teb nws hais tias, xyov tej zaum koj niam tsawm es lawv qab hauv xwb pom, nyaj los tsis tau txog xwb. Ces kuv muab nws khawm nkaus lauj, muab nws hle tsuag tsuag nws lub ris, ces nws kuj ua txuj tsis kam thiab, tiam sis kuv hais rau nws hais tias, kuv twb los deb tag mus li no los ntsib koj es koj tseem tsis kam, koj tseem ua rau kuv tag kev cia siab thiab ces tag kis kuv yuav mus lawm, kuv mus ces kuv tsis rov qab los li lawm. Thaum no ces nws kuj nyob twj ywm cia kuv ua ywj li kuv lub siab lauj. Ces kuv nrog nws pw tag ces nws hais rau kuv hais tias, koj ua li no rau kuv lawm tsam kuv niam cem na. Tsis ua cas, koj niam tsis cem os, tej zaum koj niam tsis paub, koj txhob qhia ces koj niam tsis paub li os. Cas ntev luaj kuv niam tsis los li, tej zaum koj niam tseem yuav dej haus xwb tsis tau los xwb. Ces kuv tus hluas nkauj los kuj qaug npias kawg thiab ces nws tias, yog li ntawd ces koj kav tsij tsuag tsuag rau tom koj hoob tsam ib chim ces kuv niam los pom ces kuv niam ho hais li ub li no rau kuv ntau tsav ntau yam ces ib pliag muaj teeb meem ho tsis zoo rau wb na. Ces thaum no kuv kuj luag nyav xwb ntag, kuv yeej tias, ua li ntawd mas kuv mam rov qab mus tom kuv hoob los. Ces kuv rov qab los txog tom kuv hoob ces nws niam o yeej tseem pw tib tug ntxeev kus li qub xwb lauj. Ces kuv mus da dej tag ces o, thaum no kuv qhov khoom los rov qab tawv nrov npeeg li qub xwb lauj. Ces kuv thiaj li saib zoj nws niam los o yeej tseem zoo nkauj kawg li thiab. Ces kuv thiaj li mus xuas zog nws niam ces thaum no nws niam kuj tig loo sab tod thiab, nws niam kuj tsis tau tsim heev thiab. Ces kuv khawm nkaus xwb lauj, kuv qhov ces tawv nrov npeeg rau xwb lauj. Ces nws niam mas tig loo qhov muag, rua loo qhov muag, ua kuv nyob qhov twg cas koj li no rau kuv? Ces nws tias, txhob li no rau kuv, tsam ib chim ces tsis zoo nkauj na. Koj ua li no rau kuv dab tsi? Thaum no ces kuv lub siab los dhia pig poog xwb lauj. Ces kuv thiaj li khawm nkaus nws xwb ces yaws loo tiab ces kuv tsis mloog nws hais li lauj. Ces kuv pom nkaus nws qhov ncauj xwb ces nws niam los kuj o yog zoo heev lawm thiab ces nws niam los yeej qaug cawv qaug npias thiab ces yeej cia li nyob twj ywm xwb lauj. Ces kuv ces rau siab ntso, o, zoo tshaj plaws li thiab na nws niam. Ces kuv nrog nws niam ntawd pw tag li ntawd lauj, ces nws niam hais tib lo rau kuv hais tias, ua li cas koj li no rau kuv, koj twb tham kuv tus ntxhais koj tseem ua saib tsis taus kuv thiab. Kuv tias, thov txim os niam tais, vim hais tias koj tsis pub kuv nrog koj tus ntxhais li es kuv xav dhau lawm es kuv thiaj li ua li no xwb. Thov txim nawb niam tais, txhob xav li cas thiab. Ces ob thaum no los niam tais cia li tsis teb thiab lauj. Ces niam tais tias, yog li no ces txhob pub rau kuv tus me maiv paub na, hais tias koj ua li no rau kuv ib chim ces nws yuav xav li cas thiab, thiab tsam nws txiv ho paub thiab ces ho tsis zoo rau wb ib niam tub na. No ces kuv thiaj teb nws niam tias, ua li ntawd niam tais, kuv tsis hais qhia rau leej twg li os, qhov no ces yog koj thiab kuv wb paub xwb. Ces thaum no kuv thau loo tau 200 kuv muab tua kiag rau nws niam sab tes ntag lauj, ces nws niam nyob ntsiag to lawm. Ces ob zaum no ces nws niam kuj nyob ntsiag to tsis hais cas ces nws niam kuj hais tias, es hoob no yog koj hoob los? Ces kuv kuj tias, yog kuv hoob mas, es koj cia li nkag los rau hauv no lawm xwb, ces kuv thiaj li ua li no rau koj, es koj txhob xav li cas nawb. No ces niam tais thiaj li rov qab tawm mus rau tom nkawd hoob ces mus txog mus pw ces ob tag kis pom kev lauj, peb mus noj tshais ces ua cas niam tais ntsia ntsoov kuv xwb lauj, ntshe niam tais yeej muaj siab thiab na. Ces ua cas peb mus ua si ib hnub ntawd lauj, ces yav tav su dua ntawd ces niam tais txawm hais rau niam tais tus ntxhais tias, uas yog kuv tus hluas nkauj ntawd tias, kom peb mus ua si tim ab nub thiab. No ces peb thiaj li los rau tim ab nub, peb kuj los ncig ncig ua si ntawd lauj. Ces yav tsaus ntuj ces niam tais hais tias kom peb los mus ncig puag nram Kham Khoom. Ncig ua si ib hmo ntawd ces nkawd twb tuaj tau ob hnub no thiab ces tsam ib chim kuv tus hluas nkauj ntawd txiv ho cem cem nkawd thiab ces kom ua si li ntawd xwb nkawd yuav rov qab, tag kis ces nkawd yuav rov qab pem tsev lawm no ces ub thaum no kuv los twb ua si tsis tau txaus, twb nrog nkawd tsis tau txaus li ces kuv hais rau nkawd tias, es ua li ntawd los ua mas, mus ncig los peb kuj mus ncig ua si ua ke thiab, kuv los ncig ob peb hnub xwb ces kuv mam li lawv qab los saib nej no ces tus niam tais teb ntua, ua li ntawd mas es los saib peb pem thiab nawb. Wb twb tuaj tau ntau ntau hnub ces los saib peb pem thiab. Ces kuv thiaj teb tus niam tais, ua li ntawd mas niam no. Peb thiaj li mus ncig ua si nram Kham Khoom txog li ntawm 9 moo thiab xwb ces peb kuj los tsev los pw thiab ces tag kis sawv ntxov ntawd ces kuv kuj tau xa nkawd los mus rau tim khiv tsheb ces nkawd kuj tau los mus tsev lawm. Los mus tsev ces kuv los yeej tseem hu xov tooj heev rau kuv tus hluas nkauj kawg li thiab, kuv tus hluas nkauj los yeej hu rau kuv kawg li thiab. Ua cas nyob nyob kuv nyob ncig ua si hauv Vias no mus rau 52 tau li ntawm plaub hnub ntawd thiab os, ces ua cas muaj ib tug npawg hu xov tooj tuaj, ces kuv npab tus npawb no yog leej twg ne? Cas npawb txawv txawv kuv tsis tau pom dua ne, kuj tsis yog kuv tus hluas nkauj tus thiab na, yog leej twg? Kuv thiaj li teb, ua cas yog kuv tus hluas nkauj niam. Ces nws hu nrog kuv tham ntag lauj. Nws tias, ua cas koj tsis tuaj saib peb li na? Wb los tau ntev ntev no lawm es nco nco koj kawg li os, los saib peb. Ces kuv tseem npab ua cas nws niam hais lus txawv txawv li ntawd ne. Ces kuv tias, niam tais, kuv los yeej nco nej kawg li thiab. Es ob hnub no kuv mam li los saib nej os. Ua cas kuv tus hluas nkauj ntawd niam ces tias, los mas los, peb yeej nco nej kawg li os no ntag lauj. Ces kuv kuj xav tias npab cas ho hais li ntawd ne, cas hais lus txawv txawv tag npaum ntawd ne. Ces kuv kuj ncig ua si tau ob hnub ntxiv ces kuv thiaj li pais ua si rau pem. Pais ua si rau pem ces kuv kuj tau hu xov tooj mus qhia kuv tus hluas nkauj hais tias kuv pais rau pem xeev lawm es seb lawv nyob lub zos hu li cas, ces kom kuv tus hluas nkauj ntawd nws coj kuv mus saib lawv lub tsev thiab. Ces kuv tus hluas nkauj thiaj li tuaj txog tim npab phav ces thiaj li tuaj coj kuv mus saib lawv lub tsev thiab pais noj mov ib pluag hauv lawv. Ces thaum no kuv tuav nkaus kuv tus hluas nkauj ntawd tes, kuv hais rau tus hluas nkauj hais tias, kuv nco koj tag npaum no na, los hauv no kuv hais koj tso. Kuv thiaj muab kuv tus hluas nkauj ntawd rub kiag los rau hauv hoob. Ces thaum no ces kuv lub siab dhia pij poog xwb vim hais tias kuv tus hluas nkauj no mas nws xub ntiag loj loj dawb paug xwb, kuv yeej nyiam nyiam nws kawg li. Pom dheev nws xwb ces yus yeej xav xwb ntag. Ces kuv thiaj li muab kuv tus hluas nkauj ntawd qhau pw loo ntawm txaj, muab nwj kiag npuav kiag qhov ncauj ces loo tes xuas kiag ces kuv tus hluas nkauj ces thaum no me nyuam ntxhais nyuam qhuav loj thiab xwb ces muab nyuam qhuav muab npuav kiag qhov ncauj xwb ces kua ces twb si lawm xwb na. Ces kuv haj yam muaj siab thiab lauj, ces kuv hle kiag nws lub ris ces kuv thiaj li nrog nws pw tsuag tsuag tag ces nws thiaj, koj es ua ntawd rau kuv ua tsi? Ces kuv thiaj tias txhob hais dab tsi, kuv nco nco koj xwb kuv thiaj li ntawd xwb mas. Ces kuv thiaj li nrog tus hluas nkauj ntawd los rau tim lawv tsev lauj, ces los txog ces nws niam thiab nws txiv thiab nws cov nus lawv puav leej nyob txhij. Ces lawv thiaj li tua ob tug qaib ua ib pluag mov rau hu kuv los noj ces kuv kuj zaum noj kuj ua lawv tsaug thiab ua lawv pluas mov uas lawv ua txais tos kuv yom. Ces kuv kuj hais tias niam thiab txiv ua neb tsaug, neb tseem npaj ib pluag mov no rau kuv thiab es kuv los tsis muaj dab tsi rau nej thiab es ua nej tsaug na, los tseem tab tab kaum nej thiab. Ces nws niam teb loo, nws niam hais tias tsis ua cas mas me tub, tsis ua cas os no lauj. Nws niam tseem yau kuv tiam sis mas muab kuv hu me tub no na, vim tias kuv tham nws tus ntxhais. Me tub, tsis ua cas, kav tsij noj, noj dog noj dig xwb kav tsij noj na. Ces peb kuj noj hmo ntawd tag thiab. Peb noj hmo ntawd tag ces kuv kuj hais rau hais tias lig thiab ces kuv rov qab los tom chaw so. Hnub no kuv tuaj ib hnub tuaj no es kuv sab sab li thiab. Es kuv los tom chaw so, los so da dej tso, tag kis yuav mus ua si qhov twg los peb mam li mus ncig ua si. Ces kuv thiaj li tawm los mus tom chaw so lawm. Cas kuv nyuam qhuav los txog tom chaw so no, kuv nyuam qhuav los hle khaub ncaws yuav da dej xwb cas txawm sis hu xov tooj tuaj. Kuv teb cas yog kuv tus hluas nkauj ntawd nws niam hu tuaj. Hu tuaj tias koj so qhov twg es kuv tsis muaj nyiaj li es kuv xav thov koj pab ob peb duas rau kuv no es koj so qhov twg es kom qhia qhov chaw kuv es kuv yuav tuaj es thov koj es koj muab ib qho nyiaj rau kuv siv yuav ib qho khoom uas kuv xav yuav. Hais li no xwb es kuv tias es koj xav yuav dab tsi os niam, twb lig lig es koj xav yuav dab tsi, tag kis peb mam mus ncig yuav mas. Tias es khoom xwb os, es yog koj kam no ces kuv mam tuaj nqa nyiaj kuv mam mus yuav kuv xwb. Ho yog koj tsis kam no ces kav liam mas no ces kuv los kuj nyiam nws tus ntxhais kawg li thiab kuv kuj tsis xav tias kuv yuav tsis kam ces kuv kuj teb rau tias kam kawg mas niam, es twb lig lig es koj tuaj ib leeg twg los leej twg thauj koj tuaj na, nrog koj tuaj. Kuv tuaj ib leeg xwb os, es kuv tuaj ib leeg xwb, kuv tsis qhia lawv os, es rau qhov tias kuv tsis xav pub es me maiv paub tias kuv thov nyiaj ntawm koj no, es kuv tuaj ib leeg xwb, kuv tsis qhia leej twg li os. Ua ntawd mas lig lig tuaj ces ua zoo saib os. Ces tib pliag zoj xwb ces nws niam thiaj li tuaj txog. Ces nws niam cia li nkag nplho los hauv hoob lauj, ces kuv los nyuam qhuav da dej tag tsam vais txoj niag phuam thiab xwb. Ces nws niam cia li nkag plho los hauv hoob ces ntsia ntsia kuv zaum ntawm txaj ntsia ntsia kuv ces kuv hnav khaub ncaws kuv tab tom mus qhib kuv lub thawv. Kuv muaj ib co khaub ncaws khuam rau hauv lawv cov npab pheev no mas yeej muaj ib lub tub rau khaub ncaws yom. Ces kuv muab kuv cov khaub ncaws coj mus khuam rau hauv lub tub ces kuv tseem muab qhib lub tub, kuv kuj xav tias kuv vas phuam ntawd xwb ces kuj tsis zoo nkauj thiab ces kuv muab tsho hnav ces kuv tseem muab qhib lub tub ces nws niam cia li los khawm nkaus kuv. Kuv tias koj ua dab tsi no niam? Thiaj tias koj paub tias kuv nco koj kawg li, leej twg kom koj hmo ntawd koj li ntawd rau kuv, kuv cia li nco koj lawm. Koj paub tias kuv nrog koj pw mas tseem zoo nyob tshaj li kuv nrog kuv tus txiv pw thiab. Es kuv thiaj li nco koj, koj mas txawj ua tshaj plaws li na. Es kuv thiaj li nco nco koj li lawm. Kuv tuaj no mas tsis yog kuv tuaj thov nyiaj ntawm koj, yog kuv xav tuaj es ntsib koj xwb vim hais tias kuv nco koj kawg li lawm. Ua yus thaum no khawm nkaus kuv li ntawd ces hais li ntawd rau kuv thiab ces kuv ib ce kub lug hos siab dhia pig poog xwb, ces zoo nkaus npau suav xwb lauj. Xyov yog tiag los dag li. Ntshai tsam pliag kuv tus hluas nkauj niam no nrhiav teeb meem rau kuv xwb ces kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj niam hais tias, koj txhob ko, es thaum ntawd los tos kuv ua ntawd rau koj los twb yog qaug qaug npias thiab, es thiaj tau ua yuam kev li ntawd xwb es txhob xav dab tsi. Ces nws niam cia li khawm nkaus tias, tsis tau li na, thaum ntawd koj twb ua li ntawd rau kuv lawm, koj twb ua rau kuv nyiam koj thiab kuv xav toob kas koj li no lawm, yog koj ua no rau kuv ces kuv yeej tsis zoo siab li. No ces nws kuj ua ntawd ces o, thaum no los nws niam los kuj hnav haib kawg tuaj thiab na, nws niam yeej muaj paub mais lawm ces nws niam yeej hnav cov tsho es zawm zawm ho yeej pom kwj mis dawb paug thiab. Ces thaum no kuv los kuj xav thiab lauj, ces kuv thiaj cia li muab nws niam hnia kiag, ces nrog nws niam pw kiag saum txaj ces cev tes xuas hauv ces o, kua twb si lawm xwb lauj. Ces kuv ces yeej haj yam uv tsis tau li lauj. Kuv ces cia li hle tsuag tsuag, twb hle tsis thaj thiab, yaws tsuag daim tiab ces xyuas kiag lawm xwb ntag. Ces nws niam ces ntsaj los ntsaj ho tsuas hais tib lo tias, o, zoo nyob tiag tiag li, tseem zoo thaj kuv nrog kuv tus txiv pw thiab. Kuv tus txiv ces twb tsis txawj ua li, twb tsis zoo nyob li, es kuv thiaj li nco koj, koj mas txawj ua tiag tiag li. Tsuas hais li ntawd xwb lauj, ces kuv ua tsuag tsuag tag ces nws niam thiaj li sawv los zaum ces thiaj tias, vim hais tias koj ua rau kuv nco koj lawm, thiab koj ua rau kuv es raug kuv lub siab tshaj, es koj txhob qhia rau kuv tus me maiv paub, ho kuv los yeej tsis qhia nws txiv paub thiab. Es cia kuv nco nco koj ces kuv mam tuaj nyiag ntsib koj li no xwb nawb. No ces nws niam thiaj li pais hauv hoob nab da dej tsuag tsuag ces nws niam thiaj rov qab, ces kuv kuj muab tau 100 nyiaj rau nws niam thiab. Ces nws niam thiaj li rov qab lauj. Ces kuv nyob tau ob peb hnub ntxiv ces kuv thiaj, o, nyob los ntshe zaum no ntshe kuv tus hluas nkauj niam ntawd nws hu xov tooj heev zuj zus rau kuv xwb lauj. Ces tsam ib pliag kuv ho yuav raug teeb meem thiab ces nyuaj ces cia kuv ua ib siab rov qab los mus rau nram Vias tso. Yog hais tias kuv tus hluas nkauj nws hlub kuv tiag ces mam kom nws lawv qab tuaj xwb lauj. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nkauj tias kom nws tuaj ntsib kuv. Tag kis ces kuv yuav rov qab mus nram Vias lawm es kom nws rov qab tuaj ntsib kuv. Es yog hais tias nws nco kuv no ces kom nws lawv qab tuaj nrad thiab kuv tseem nyob li peb plaub hnub kuv mam li txog sij hawm pais ces kuv mam li pais tim ub. Ces hmo ntawd kuv tus hluas nkauj thiaj li tuaj, kuv tus hluas nkauj thiaj li tuaj nrog kuv pw ib hmos. Nws dag rau nws niam thiab nws txiv lawv hais tias kuv twb mus tsev lawm es nws tus phooj ywg niam thiab txiv tsis nyob lawm es nws yuav mus ua nws tus phooj ywg luag pw. Ces nws tus phooj ywg kuj tuaj tos nws tim tsev tuaj rau puag tim kuv thiab. Ces kuv tus hluas nkauj thiaj li tuaj nrog kuv pw ib hmos. Kuv ces zoo siab tshaj plaws, hmo ntawd kuv ces yeej tsis tsaug zog ib pliag li. Kuv da dej tsuag tsuag tag, kuv txawm vam txoj phuam xwb, ces kuv qhov khoom ces twb tawv nrov npeeg xwb lauj. Ces kuv los khawm nkaus kuv tus hluas nkauj, muab nws hle khaub ncaws tsuag tsuag ces kom nws mus da dej tag, nws los pw ces kuv muab nws nwj kiag, ces hauj yau nws ces twb los kua si lawm xwb lauj. Ces thaum no kuv haj yam muaj siab lauj. Ces me nyuam ntxhais ntawd ces tseem muaj muaj kua thiab tseem xav xav nrog txiv neej pw. Ces nws ces ntsej muag ces liab ploog xwb ces kuv ces xuas kiag mis no mis nruj nreem xwb lauj. Ces hle loo nws lub ris ces kuv ces xyuas kiag maj mam noj ib tog zuj zus tuaj xwb ces nws ces ntsaj mos nyoos xwb ces kuv ces muaj siab tiag tiag, zoo tiag tiag, kuv ces tsis tsaug zog ib hmo li. Ua tsuag tsuag tag pw zoj ib pliag xwb ces twb rov qab tawv npaum qub li xwb ces kuv nrog nws pw ib hmo li ntawd ces tag kis ces kuv xa los nws los txog puag tom kev no ces nws mam li mus ko taw ntawd nram lawv lub tsev ces kuv los mus rau Vias lauj. Ces kuv los nyob tau ob peb hnub ces kuv hu xov tooj kom nws tuaj ces nws niam tsis pub tuaj ces nws niam tias yog yuav tuaj ces nws niam tuaj thiab no ces nws txiv tsis kam nws niam tuaj los vim tias nws niam los ntshe yeej xav tuaj ntsib kuv thiab na. Ces kuv kom nws tuaj ces nws hais tias nws niam tsis kam tuaj lawm no ces kuv thiaj hais tias yog li ntawd cia kuv nrog koj niam tham. Ces kuv thiaj li nrog kuv tus hluas nkauj niam tham ces nws thiaj hais rau kuv tias kom kuv txhob xav li cas, nws yeej xav tuaj kawg kiag li, nws yeej xav coj nws tus me ntxhais tuaj kawg kiag li tiam sis vim yog kuv tus txiv tsis kam, kuv tus txiv tsis kam wb tuaj lawm es tej zaum wb yuav tuaj tsis laib es koj txhob xav li cas thiab no ces kuv tias o, neb tsis tuaj ces ob hnub saum ntej no xwb ces yuav txog sij hawm kuv rov qab lawm es thov neb tuaj kuv pom ib muag. Ces nkawd los kuj xav tuaj kawg kiag thiab tiam sis tej zaum nws tus txiv tsis kam ces nkawd kuj tuaj tsis laib thiab ces txog sij hawm ces kuv cia li rov qab rau tim ub xwb ces thaum kuv mus txog tid los kuv yeej hu xov tooj los kawg li thiab tiam sis mas tsuas yog hu los tham hauv lub xov tooj lawm xwb ces kuv kuj hu los nrog nws tham tham tau li ntawm peb plaub lub hlis ntawd thiab os, kuv kuj tseem xa xa nyiaj los rau nws thiab. Kuv yeej xav lawm hais tias yog sib tham ntev mus ces kuv yeej yuav los yuav nws thiab vim hais tias kuv yeej nyiam nws kawg li. Tiam sis nyob nyob tau ib ntus tom qab ces ntshe nws muaj hluas nraug lawm, ces nws cia li pais yuav txiv lawm xwb ces kuv cia li hu los tsis tau rau nws li lawm ces nyob nyob nws niam mam hu tuaj qhia kuv hais tias yog nws tus me maiv mus yuav txiv lawm no xwb mas kuv mas tseem khuv xim txog niaj hnub no mas tseem khuv xim tshaj plaws, xav txog lub sij hawm ntawd mas tseem khuv xim tshaj plaws. Ua niam tais los zoo npaum, ua ntxhais los zoo npaum, kuv mas khuv xim tshaj plaws hauv kuv lub neej no mas tsuas muaj zaum no thiaj li zoo tshaj plaws rau hauv kuv lub neej xwb. Ces txoj sab sij huam ntawm no tsuas hais los xaus li no lawm xwb. Thov ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg uas nej nrog kuv mloog thaum pib los txog rau thaum xaus. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej nawb, kom nej tsuas muaj lub dag lub zog khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau, kom khwv dab tsi los kom tsuas muaj nce muaj tau xwb nawb. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom phooj ywg.